of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5. Ang programa, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Wow! Ikaw ba yan, Jen? Ako to. Ikaw ba yan, Kim? Ako to. Bes, ikaw ba yan? Ako to. Sila nga yan. Pumuti at kuminis lang. Ang sikreto? Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Angat sa iba. Dahil dito, pinaghalo ang Kojic Acid at Collagen para ang kutis mo noon mas maganda, maputi at makinis ngayon. Wow! Ikaw ba yan, sir? Akoto. Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. The secret of beautiful skin. Dermatologically tested. Available in leading supermarkets and drugstores. Kung kailangan maging wais dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na huwag kaya Surf kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na, Mega Laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet, pero 550 SRP pa rin. Tuni sa GB! Tuni sa GB! Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglegislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tuni sa GB! Tuni sa GB! Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tuni Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. Tuni sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tuni sa GB, Tuni sa GB, impormasyon, edukasyon, aksyon. Bueno, Diyos maray na hapon sa Satuya Gabos. Day po kita digdiyo. Dahing ano baga? Dahing internet facilities digdiyo. Nagaro na baka no. Garigwa na. Day pa man. So anyway, kadakol po kita ang pag-urlay-ulayan ng pagkahapon. Alagad ini pong programang ini po. Hatod sa Indo kan 2D Congressional Office ni Congressman Joey Sarte Salceda, digdi po sa segundo distrito kan probinsya nin Albay. Ako po si Councilor Nong Dawal, kan munisipyo kan Manito. Pagiriban niya to dyan sa lado technical, si Kuya Nalds Baldo. Siringman, kasabay niya to sa pagatod kan programang ini, ang mga pagiriba dyan sa 2D Congressional Office, sa panginginot po ni Chief Operations Officer Justin J. Bulaños. Siringman, yaon dyan si Kuya King Reginaldo, the weatherman. And siyempre, ang mga staff or ang mga pagiriba dyan sa, anong aran kayo ni? Dyan po sa special projects, 2D special projects, no? Yaon dyan si Kuya Mond, si Pading Tuts Disulo, yaon dyan si Sir Willie Isplana, pati man po si Sir Ian Buena kan Kamali Galbay, pati na po si Jos Barcelon. And of course, ang samuya pong mga magagayo na pagiriba dyan sa admin, si Ate Hazel, saka si Ate Erika, na iuman po ang samuyang mga muses. So, kumusta na po kamo niyan pagkahapon? Bago niya to malingawan, pasalamatan niya to sa tuya po mga frontliners, lalo na po itong mga healthcare workers niya to na padagos pang nagtatrabaho, nagtatao kan sa indang serbisyo, tangani pong mapangataman, mapangataman ang sa tuya pong salod,
sa atubang po kan pananalasa kan COVID-19 virus. Kadakol po nin mga pagiriba kita dyan sa health sector, naging biktima naman po kan nasambit ng virus. And siguro padagos niya to sindang paggirumdumon sa tuya pong mga pangadjion, tangani po na matawan sindanin na sapat na inspirasyon, tangani po na tawag dito, mas lalo pong magkusugan sa inda pong buot sa pagserbi sa banwaan sa oras po kaniyong kadipisilan niya to. Ano nga yung pag-istoryahan niya itong niya na pagkahapon? Maray na hapon palan kay Manoy Tonyo dyan po sa Malubago, Manito Albay. Ano daw kung naggabot na niyo ki Kamuting Kahoy? Si Manoy Tonyo. Siring man po, sabi ni Malo, atento dating klaro dyan po sa Las Piñas, nangungumusta siya sa mga pagiriba niya dyan, paryente sa pamilya niya dyan po sa Manito Albay. Well, you can tell by the way I use my walk, I'm a woman's Ay Primong Vicente, music love with alias Sawa dyan po sa Mananaw. I know can't Maray na hapon man sa imo. be on the way, but we can try to understand and do your time to make your man. Whether you're a brother or whether you're a mother, you're staying alive, Congratulations pala duman sa mga staying alive, staying alive. nagtapos dyan po asin nakapasar sa Organic Agriculture Production NC2 National Competency Assessment. Hindi po sa mga scholars kan sa tuya pong congressman. Asin man kang TESDA dyan po sa Miro DC Integrated Farm. 100% po ang passing rate. Sa ginibo pong National Competency Assessment. Whether you're a brother or whether you're a mother, you're staying alive, staying alive. Feel the city breaking and everybody shaking and you're staying alive, staying alive. Staying alive, staying alive. So ini po ang enot na batch. And ang sa inda pong performance, imagine 100% ang passing grade. Kung sabihin po kay niyo, duwang bagay man sana, ano tabi barangay chairman or chairwoman, si Sheila Dino. Kung sabihin kay niyo, maray po ang pagturo dyan po sa imong farm school. 100% ang passing grade. Kaya congratulations po, bako lang sa mga nagtarapos. Kundi maginman, digdi po sa It's okay, you can love me. Technical Vocational Institute. And New York Times, Ini pong Miro DC Integrated Farm. feel the city breaking and everybody shaking and you're staying alive, staying alive. Staying alive, staying alive. Staying alive. Nakaagi pong petsa 21 kan presenting bulan. Palibat ko palan, ngunyam po palan, aldaw na Sabado. Petsa 31 na po kang Enero 2021. Ultimo dia. Ultimo dia kang Enero. Nakaaging petsa 21 kan bulan na inio. Nakadakop tabi ang DNR sa paagi kan Provincial Environment and Natural Resources Office or Penro Albay sa pamamayo po ni OIC Penro Officer Jerry Arena, si Engineer Arena. Jerry, barkada niya ito niyo. Nakakumpiskar po sinda ni Kalantas Lumber and Fleetses.
na may kabilugan pong board feet na minaabot sa 2,125.89 board feet. May kantidad po ining sa merkado na minaabot sa 74,406 pesos. Ini pong aprehensyon nangyari hapon, mga bandang alas 5, duman po sa Suwaigot, no? Duman sa munisipyo o sa siyudad Cantabaco. Kasarabay po digdio an sa operasyon na inio, iyo po ang Penro Albay Enforcement Section, siring man po ang nagkapirang elementos kang Naval Intelligence and Security Group of the Naval Forces Southern Luzon or NAV4 SOL. Ang mga nasakuting materyales ngunyan tabi nasa kustudiya na kan Penro Albay for safekeeping and evidentiary purposes. Congratulations tabi sa imo Penro Officer Engineer Jerry Arena. Siring man sa grupo nahali dyan po sa NAV4 SOL, siring man sa enforcement section kan Penro Albay. Nakikig ako, Kuya Nalds, kaning Bareta na si BARM Chief Minister. Ining BARM na iniyo, yun ibaga so dating ARMM, yung bangsa, ano dahil niyo? Ining si BARM Chief Minister Ahod Ibrahim, sabi niya, yung pinagpromesa databi kan gobyerno sa mga MILF fighters, day pamanda atabi na itatao. Gura no an promesang iniyo, Angel? 1 million per MILF fighter. Yugun moan, sarong milyon de pesos an itatao kada MILF fighter. O 100,000 pa sa nadatabi ang nare-release. Igwa palang kiarog kay niong agreement. Ano? Kaya sa mga nagtao kan mga komento ninda digdio, iba po ang dating sa sainda kay niong siring kay niong arrangement. Garo nga baga pinag-iingganyar ang tao na sunod digdi sa mga ginibukan mga MILF fighter, yung Moro Islamic Liberation Front fighters, 1 million each. Anito ta sa inda bilang kapalit ka na sa inda pong pagbutas dumampo sa armadong pakikipaglaban sa gobyerno. Duman po mga tugang sa Central Luzon, partikularmente duman sa San Fernando, Pampanga, sa siyudad kan San Fernando. Nagkaigwa po nin resolusyon an city sangguniang panlunsod na ipapundungo na ang implementasyon kan operasyon kaining mga Philippine Motor Vehicle Inspection Centers.
Ini po baga, kung di ako nagsasala, ini pong Motor Vehicle Inspection Center project na iniyo. Iyo po ini ang magigibo ni inspeksyon sa mga bihikulos bago po iparehistro sa LTO. Garoan na sistema kay niyo, Direktor, may mga negosyante na nagturugdok nin mga inspection centers asin dumampo dadarahon ang mga auto kung ika po maparehistro na kayan. Ang nangyari po duman sa Central Luzon, partikularmente sa Pampanga, dahil po sa magkakasunod na mga reklamo kan mga motorista, hinagad ninda na punduhon muna. Punduhon muna, isipon mo, Kuya Nalds, so sarong bago pang SUV, pig testing digdio, so tanog kan tambutso, uminabot kilabing 600 decibels. Daog pa nga yung inulugan ki atomic bomb. O garo ang allowed man sa nagaro ka, no, 26. O di na-reject. Bagsak. Pagkaaga, balik siya duman, pig charge uli ki 900 pesos. Taan bayad atabi digdio sa pa-inspect kan auto, digdi sa proyektong ini is 1,900. Pero kung bumagsak ka, pagbalik mo, otro duman, another 900. Kaya nagsagibo po ini ni Noise Barat, siring man ni Rallis, at tubangan po kay niong Motor Vehicle Inspection Center duman po sa nasambit ng syudad. Asin nagluwas naman po ni resolusyon na minaagad po sa Department of Transportation, asin man sa LTO, na temporaryamente mo ng punduhon ang operasyon ka nasambit ng Motor Vehicle Inspection Centers. May saro pa nga ning pangyayari digdio na kasabay dapat dyan sa center na iyan yung emission test, alaga dahil pangani dahil pagid naka-configure, kaya kay puan man giraray na maduman ka sa emission testing center apwera kan vehicle inspection center. Kaya nagkakaduro-durubli databi ang bayad dahil dahil pa man naka-configure sa computer kang LTO ang nasambit ng proyekto. So digdi po sa Legazpi, igwa na kita kayo ni. Igwa na kita kayo ni direct digdi sa Legazpi, sa Region 5. Garo dahil pa man garo wara pa man kita kayo niyo na mga vehicle inspection centers na niyo. Taso an aram ko, so mga testing centers, sinarali na, garo nagkapira na sa naan natada in preparation sa pag-operar kay niyong Motor Vehicle Inspection Center Program or Project kan sa tuya pong gobyerno. Pero may mga informasyon tabi kitang nagkakurua na inidatabing programang ini o proyektong ini dumanda tabi sa mga advanced na mga nations sa Estados Unidos de America dahil naman databi ini pigagamit duman. An aram ko labing 60 gayud na partikan auto an inspeksyonon kay niyo. Saro sa nang buminagsak dyan, day marirehistro ang auto mo. Sabi po kan sarong engineer, chemist, pilot, programmer, photographer, ini databing annual or biannual inspection, dahil dapat ini paghilingon bilang seryosong source of revenue. Dahil databi na paghilingon ini mga motor vehicle inspection centers na niyo bilang source kang revenue o dilensya. Kundi ang purpose da kay niyo katuyuhan, iyo po da na masiguro
masiguro na ang gabos na mga bihikulos And up na madalagan dyan sa tinampo, kay puan da atabi na to be true. I can't take my eyes off kay puan da atabi na minauyon duman sa minimum safety standards kan sa tuya pong gobyerno. the thought. Dahil ko talaga tabi na figure out ini kung ano ang mangyayari. Halimbawa baga, katukan na mga dating nakaaging panahon, pag maparehistro ka kan auto o motorsiklo, ano pa man na bihikulo mo, maduman ka sa, anong ngaran ka ini, sa LTO, tapos i-assess, ngaya ang signal light mo raot, bla bla bla, ang preno mo ngaya, araro mo na. O di, na ano na ito, apod kayo, na-inspect na. Kaipuhan, itong mga din nakapasar na mga bihikulos, kaipuhan ko takit, dahil na naristro, di ba? Di ba nga ni dyan baga nakamotorsiklo, lalo ng tricycle, pag maduman sa wala, maliko sa wala, ang pigagamit na sinyal, subitis ninda, so walang bitis. Kung minsan, dahing mga taillight, dahing brake lights. So, tama man ko ta. An katuyuhan kay niyo. Taso dati baga dyan na napigigibo, sige sa nang libot-libot kan inspektor. Pigo para surusirip sa naan na an bihikulo. Pero digdi po sa proyektong ini ang Philippine Motor Inspection Centers Project, may mga computer operated na mga ekipahe na iyon na ang nag-re-reparo, nag-determinar kung an sa imong auto, ang mga mayor na piyesa kan sa imong auto, roadworthy pa o pwede pa na padalaganon sa tinampo. Magayon ang katuyuhan. Pero ang medyo malain digdio, ini pong karo dagdag na bayadan. No? Siyempre, pag inagi mo andyan, mabayad ka. Ano ba po, ang gusto sabihin ninda, ano daw ngaya kung gobyerno na sanaan mag-operar kaan o mag-operate ka yan? Gobyerno na ang magasto nga ning at least bako lamang profit-oriented kundi service-oriented ta gobyerno nga ni. Ang ginibo itinao sa pribadong sektor. Kaya ang sabi digdio kan saro pong parasurat na yan da tabing annual or biannual inspection is not a serious source of revenue. Dapat. Bakong dilinsyahan, kundi ang katuyuhan kayan, iyo po na masiguro na ang mga bihikulos safe na magdadalagan dyan sa tinampo. So abangan niya to kung ano ang maging kasimbagan kan sa tuya pong nagkapira pang mga LGUs dahil dumampo sa Mindoro ang Vice President kan League of Provinces na iyo po ang gobernador duman, uminuyon po sa siring na pangapudan na ioktabango na ang operasyon kay ni sagkod na ma-perfect nindaan sa inda pong sistema. Tagaroday man nga nagkaigwa ini ki mga public hearings gayod or consultations, di ba? Kaya kung naaraman di Diyo sa Ligaspi na nagkaigwa ki public consultations manungod ganyo. Mataod-taod ang nagkapirang mga lakdang panliislutura kan sa tuya pong kongresista Representative Joey Sarte Salceda. Pagkatapos lang ka nagkapirang hanap buhay. Mamis, iyo na gayud ini ang pinakahabutang madangog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bakosan ng basta tipid sa presyo kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Nido 3 Plus, sakasan ng todo sa brain without growth nutrients kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa
proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Namibidan sa albay, inadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda. Padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Okay, padagos sa kita kan sa tuyang programang 2D sa GB. Ngayon pong Sabado, petsa 31 na kan bulan na Enero 2021. Igual na kita, in 34 minutos makalis na po ang alas 4. Maray na po pala dyan kay Barangay Kagawad Dalde dyan sa Buyo. Siring man si Barangay Kagawad Salde Dalde dyan sa Kawit. Sabi po kan mga ekonomista niya to, nagkaigwadaanin na 9.5% contraction
ng gross domestic product an sa tuya pong nasyon kan nakaaging last quarter gayo dito kan 2020. Pag sinabi niya to sa layman's term, ining contraction na iniyo, ano ba na pag iniyo recession. Pag sinabi mong recess, ano ang bot sabihon? Garo may break, no? May break. Nagkaigwa nin break o pagluya o pagpahingalo an ekonomiya kan sa tuya pong nasyon. Aram na niya to kung ano ang rason kay niyo, ang dahilan, an ini pong COVID-19. Yung world pandemic. So bako lang po ang Pilipinas na naka-eksperyensya nin pagbagal kan ekonomiya, kundi maging ang nagkapirang mayayaman na nasyon sa bilog na kinaban. Sa parte po ni Congressman Salceda, tuluan na hiling niyang solusyon para makabangon ang Pilipinas sa pagbulusok ang gross domestic product. Ang gross domestic product baga, sa simpleng pagsabi, iyan po ang katipunan kan mga naprodusir na produkto o kalakal siri man serbisyo. No? Luminuya ini, sa madaling sabi, ang produksyon kan sa tuyang industriya, siring man itong serbisyo na pinagbabayadan. Limbawa, yung mga sa hotels, sa maski sa medical sa mga ospital, nagluluya man iyan. Halimbawa, di nga ni sa tuya, pag na-assign na COVID hospital iyan or something like that. So ibang pasyente, dahil napigpapalaog dyan. May mga doktor man, na dahil na nag-aako nin pasyente face-to-face na consultation. No? So, lalong-lalo na sa eskwelahan, no? Sa industriya kan eskwelahan, sa sektor kan edukasyon, may mga private schools na kabanga sa naan na populasyon nin nangunyan. So, ang sa inda pong mga empleyado, lalo na sa mga nasa teaching profession, nawaran o nabawasan ang sa indang income. Kaya may pagluya, may pag-atras ang ekonomiya niya to dahil sa COVID. So sabi po ni Congressman Salceda, kay po handa na bago po matapos ang taon 2020, magkaigwana ni pigaapod na herd immunity. Abot sabiyon kang herd immunity, mayoriya kan populasyon, natawa na po nin bakuna kontra COVID. Kaya nga ni po baga, igwasya kay niong legislative measure na pig-file duman sa House of Representatives na bayanihan sa Bakuna Act na sigun po kay Congressman Salceda, iyo da po ini ang mapapakaskas sa procurement, rollout, as in administrasyon kan bakuna. Pag sinabi mong rollout, yung implementasyon na kan pagbabakuna. So, ini pong pagbakuna, saro ini sa pinaka-mayor na solusyon, ang rollout kan bakuna, ini da atabi, ang luay-luay na mabukas kan ekonomiya, kung baku man, dagos nang maibalik ang kumpiyansa kan publiko para po maging normal na ang sa inda pong oral daw na kapagkabuhay. Bot sabiyon, mga trabahador, igwana po nin bakuna, kaya may siguridad na sinda na day maulakitan kan virus. Kaya pwede na po na imbis na 50% sana ang workforce ngunyan sa mga pabrika, tibaad kung magi ng 100% o kumbakuman, close to 100%. Pag-arog kayan po, dakul na ang mga trabahador, dakul na po ang nag-iempleyar, buot sabiyon, dakul na ang masiswilduhan. Pag dakul na ang masiswilduhan, dakul na ang mabakal nin produkto. Kung dakul na ang demand, magana na naman, maandar na naman to the fullest ang sa tuya pong ekonomiya. Yo? So arog po kayan ang relasyon. Pag nag-roll out na kan bakuna, magkakaigwanan nin kumpiyansa ang publiko na magluwas,
asin tangkilikin ito pong mga produkto na pinagigibo sa mga pabrika asin mga serbisyo na pinag-opriser kan man lain-lain ng mga industriya. Ani kadua na solusyon na nailing po ni Kong Joey, iyo po ang yung paggasto, yung pigaapod na effective and efficient na paggasto kan budget kan gobyerno asin sum mga natada pang budget kan nakaaging taon. Pag sinabi tang effective and efficient, saro masanambot sabiyon kayan. Sa tamang paagi, siring man sa tamang gagastusan. Deda tabi matakot na magasto ang gobyerno, tangani po na magkaigwa, makiliti, matikel ang ekonomiya, asin luay-luay ining makabangon. Sabi pa ni Congressman Salceda na pag saro databing ahinsya kan gobyerno o departamento na pinag-iipit ang pondo, dapat databi na managot ini sa namamanwaan. Igo kaya ki mga yaon po sa gobyerno na tinitipid kuno, pero kinakaag po sa sarong item na alam nyo na, no? So what you call. At sa item na pinagkuhaan ninda, day sinda po nakaka what you call. Ayo? O sige. Pantulo databi, kay po ay paabot. Makulang sa mga investing communities kan sa tuya pong nasyon, o yung mga local yung mga domestic investing communities or agencies or businesses, kundi pati man databi sa international community na ang Pilipinas bukas na po sa negosyo. So yan po makakainganyar yan in mga investors, foreign investors. Kung nailing ninda na ang Pilipinas po maray. Asin sigurado po na sinda magkakaigwanin na positibong impact sa sinda pong kapital. So mangyayari lamang po yan kung maaprubahan na ining CREATE Act o ining Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises, siring man kung magkaigwa na po nin inmienda sa mga restrictive economic provisions kan sa tuya pong konstitusyon. So yan po ang tulong solusyon na nailing po ni Congressman Joey Sarte Salceda, tangani pong matukudan ang padagos pong pagbulusok kan gross domestic product ang Pilipinas na nagpoon pong mangyari ini kan nakaagi pong ultimong kwarto kan taon 2020. So, ang pinakainot man giraray, iyo po ang tuloy-tuloy, sustainabling rollout kan bakuna kontra COVID, tanganing pong maabot ang pinag-aapod na herd immunity. Garo, Direktor, ang herd immunity gayod, mangyayari yan kung 80% kang populasyon isarong particular na lugar na bakunahan na po. Maray na po pala sa imo, Pading Lito Ramos. Pati mga parantabay niya to dyan sa EDC. Pero grabe ang libot yan, alipot dyan, ano? Dyan po sa may palayan. Matindi ang lipot dyan.
Igwa na kita nin 44 minutos, makalis na po alas 4. Igwa ka dyan tabi, Kuya John. Ako yan, Alds. Day, igwa. O sige ka na. Isang mensahe ng pag-ahon mula sa Cobra Energy Drink. Bangon na sa pagkakatulog at pagbagsak ng kabuhayan. Matatalo rin natin ang pagsubok. Simula na ng biyahe, hindi lang ng sasakyan, kundi ng buhay tungo sa pag-ahon. Bukas na, hindi lang bote ng Cobra, pati ang daan tungo sa pangarap. Ngayon, panahon na nating bumangon. Cobra, #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Cobra, the #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Just na lang ang Bear Brand Swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand Swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Namipidan sa albay, pinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda. Padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Walang iba man sa sarap sa pagtitinginan natin. Sana ay pinamagwakas itong awit. Bueno, balik na kita sa tuyang programa. Maray na hapon sa mga parantabay niya to. At dyan po sa Ligao City. Siyempre dyan po sa Tabaco City, sa San Roque, Barangay San Roque. Kasi rin dyan sa San Miguel Island. Yung mga katuto natin sa Cagraray Island, magandang hapon. At dyan po sa Namanday, kay Barangay Captain Jun Buaraw. O dyan sa Ginanayan. Maray na hapon sa Indo dyan. Sa maabot na Pebrero o tabi mga tugang, gigirom dumon kan munisipyo o kan sa tuya pong probinsya, anika 207 na taon kan 1814 Mayon volcano eruption. Garo gigirom dumon so
gigirumdumon yung pagtuga kan mayon kan 18 ano ito 1814 1814. So magkakaigwa po ni na magkakaigwa ni na commemorative program sa Pitsaono diyan po sa Cagsawa Ruins mismo, diyan sa Cagsawa Ruins Park and Resort poon alas 7 ni na aga. An part 1 kan programa iyo po an banal na misa. An part 2 magkakaigwa po ni na pagkanta kan Philippine National Anthem sa paagi po kang Philippine National Police Band. Asin an opening salvo gigibuhon po kan Magayon dancers. And then masunod na po ang mga mensahes ninda Honorable Victor Perete and Mayor Candaraga, ni Honorable Al Francis Bichara, Governor, siringman si Congressman Joyce Artis Salceda, Congressman 2nd District. Susundan po ini kan wreath laying o yung pagbugtak kan mga burak. Dyan po siguro sa marker niya to dyan yung Cagsawa Ruins. No? And then yung closing remarks, itatao man po ni Honorable Jerry Rafael Hausian Jr. o si Junji, ang Municipal Vice Mayor. Ang pinakamagayon ni Diong Party ko yan, Alds, ini pong breakfast. Pagkatapos kang programa, iyo po ang breakfast. Ang attire databi, barong and Filipiniana. Kaya't sa ating awit tayo ay magbigaya. Awitin mo at isasayaw ko. Nakaaging aldaw, nagsabi ini may sinabi ni si Congressman Salceda, manungod po sa sidula. O inipigapod niya tong community tax certificate na dapat na dagisiun ini. Garo kayo so, ano ito? Cry o balintawak, an sigaw ng pugad lawin. Tapos sabay gisi kan sidula. Iyo man ang gada, no? Ano talaga ang purpose kang sidula? Taan sa istorya tabaga, ang sidula saro sa mga materyales, puertes. Sa lado po kan mananakop ng mga Kastila. No? Tagaruduang bagay po ang pakinabang kan sidula kan panahon na ito. Enot, so mga natives, pipabakal kisidula, di may income sa colonial government kan mga Kastila. Ikadua, ini ang nagsisirbing garo identification document kan mga Pilipino. Pigo ko ini kan mga Kastila, the moment na nasabatan ka kan mga soldados na Kastila, o mga opisyal kan kolonyal na gobyernong Kastila, ini pong sidula bilang pagpamidbid sa imo na ika-injo. Ika-injo. Takan panahon na ito, pag no Pilipino ka, native kang Pilipino, napud sa imo, injo. So, garo identification certificate, no, ang sidula. Kan panahon na ito. Kan panahon man kan hapon, parehas man. Papakwaong ka man kisidula, tanganing may semblance na ika, siguradong taga dyan sa sarong barangay na pigkwaan mo kaan kung saan nga nagwa kan sidula. Minsan nga may mga istorya ba kayo sa mga gurang na pag nasala ka da magsaludo kayo sa hapon, ipakaon sa imong sidula. At akan panahon databi kan hapon, pag agi mo sa checkpoint, pag saludo mo sa mga hapon, dapat kapot-kapot mo ng sidula mo. Kunyan, kung nasala ka, Kuya Nals, magsidula sa hapon, magsaludo sa hapon, kukaon ka na po si sidula mo, ipakaon sa imo. O kaya ang sidula, kung minsan, pigihiling iyan bilang instrumento nin opresyon.
Takang panahon kang Kastila, pagday kang nakasaludar tulo sa Kastila, Buenos dias, Senyor. Buenas tardes, Senyor. Lapnitan ka man. Maski may sidulay ka. Lapnitan ka, bakdulang ka kang Kastila. Tapos surya pag, karamba! Kaya sabi ni Congressman Salceda, redundant na databi ang purpose ka ini. Pero ngunyan baga, may mga pagkakataon, may mga transaksyon sa gobyerno na kaipuan manggiraray ang sidula. Lalo na kung nag-apply ka ng trabaho sa gobyerno. Pero anya on masanabaga sa sidula, so kantidad kang binayadan mo. Kadaklan nagbabayad kan sidula, piso man sana. At maski may trabaho, di may trabaho ka baga kanya. Kuan ka sana, yung putkaan, Indo. Kontraktual ka. Pagkatapos kan sa imong kontrata, di makuha ka na naman ki another contract. So agadan ka man ki sidula, makag ka na naman sidula mo. Ngaya, jobless or non-employed or unemployed. Kaya babayadan mo, piso man sana. Dahil man nga ni Aram, kung ang sido lang yan sa imo, tawara man kiritrato. So laminted niya, baga dyan, thumb mark. Kaya ngunyan baga dakulo na ba kitang mga IDs, no? May gwa kita kilisensya sa pagmaneo, may professional IDs kita, halisa dyan sa PRC, kung professional kita, may professional IDs from PRC. Igwa nga ni ngunyan na pinag-implementar na naman na national ID system. So kaya garuday naman talaga mananggad kaipuhan iyan. Tasabi po ni Governor o Congressman Salceda sa iya pong House Bill 8455 o Government Services Modernization Bill, ayaon da dumantabi nakalagay o nakabugtak na garo i-phase out na ang sidulangan. Sigun po kay Congressman Salceda, bako databi sufisyente na bilang magpapatunay kang identity kan sarong tawo, ang sedula. So, ma-take effect po ini pag na-aproba na po ining Government Services Modernization Bill. Iba na lang kita nin 4 minutos bago mag-alas 5. So, may naagyan ako digding nakapost, digdi po sa Facebook. Midbid ko ini, day ko na lang basahon ang ngaran. Dumanda tabi sa mga barangay kang Naga City. May mga pigkukondusir da tabing checkpoint ang PNP. An sa iya pong piga lalahad duman, nata da ata piga obligar pa na mag-face mask an sarong persona maski nasa laog kan sasakyan. An sa kuya po dyan, kung suloy ka, dahil man kaipuhan, Direktor? Kung di ka man sana nasa laog kang kutsi mo, dahil man kaipuhan na nakamask ika. Pero kung kaibanan mo sa imong agom, mga aki, dapat gayud mag-face mask man giraray. Ayan lang ang masasabi ko dyan, Now, kasuod na mapa-check up ko ta ako sa sarong doktor, sa sarong ospital, igwa po sinda kipiga po na triads, no? So, may sarong lugar na dahil po sa protocol ninda yan, COVID protocol ninda, pinaduman ako sa sarong lugar, tanganing aramon an sa kuyang history. No? So, sa madaling sabi, sinabi ko, nagtuga ako, nakaaging Oktubre, na-expose ako sa COVID positive na pasyente. Oktubre 2020, to be exact. Mga malaso sa kuya pong apod kay ni. So, swab test result, nagluwas po October 10. October 10, negative ako. Pero pag October 11, di ako sigurado
Di ako sigurado. Ini menos ngunyan. Tapi kaagad sa kuya, so resulta kan sa kuyang COVID test, RPT test. Sabi ko, dahil naman kaipuan yan, 3 bulan na kaagi, anong pamanan, irrelevant na ito. Talagang dahil nanggad nagtugo. Di ko naroon kanya, dahil kung mahiling ya kan doktor mo. So, anapot ko, tama ba yon na agadan ka kan result mo 3 months ago na result, agad sa imo bilang kondisyon tanganing makakonsulta ka sa imong doktor. Yan ang hapot. Pero siyan masimbag. Pero common sense, tabi, common sense. Kasi aram yan kan mga medical workers na ang COVID virus, kaya nga ni 14 days bagaan quarantine, Kuya Nalds. After 14 days, nawara na yan. Ito, pirang bulan na ito. 3 bulan na. Pero dahil kita nakasiguro na dahil kita ngunyang ki daradarang virus sa tuyang lawas. Maaraman lang iyan kung magpa-test naman kita. Dapat ang pig-agaduman yung current. Halimbawa, ikagninda sa sayindang requirements na bago ka makaka-schedule sa sayong doktor sa ospital na iniyo, magpa-test ka muna 3 days before ka magpasiring digdi. Di ba? Bago na naagado nindo, so resulta kang test, 3 bulan na nakaagi, ay di malas. Hala? Tapos tanangon na ni paramientras bago mag-init ang payo ko. Sa ngaran sa liwat ni Congressman Joey Sarti Salceda, kanikaduan distrito kang probinsya ni Nalbay. Sa ngaran man ni Kuya Nalds Baldo dyan sa control. Ini po si Councilor Noong Dawal nagsasabing mapasaindo ang katuninungan in kagurangnan. Paaram, bye-bye, I love you so much. Sa indung nadangog ang programang Tudi sa GB. Ang tabayanan giraray at masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon. Digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay.